Улазим дома, моја маца дома. Одма почина. Куде баш? Реку и дода купи јајца. У продавницу. Кај не, у клозету. А она не престане. Каже, гледа наполје, пада киша. Кам стварно ли, ја ми тој мислил, унутра пада. А беше управо плафонот прокишњава. И те јуна, срце, изгледа кровот пропушти. Кај, не, не, то кло, то плафонот пропу. Значи, онда узел сам ја, шерпу, чорбу се ставим из масу и теѓу на поново. Кво ќе деше? Кај не, ќе поплива малко, па се излазим. Увече, дојдоше нјените. Значи, јас пре ми пиле да се покажем пред таста и таштом, седам да вечерамо, баштан, значи, баштан, три сата, не смара с некву глупу причу из војску, о 15-ти пут, и он така, прозеам се мушчи и те го кво, дали да смори? Кажа, не, просто вземам повише информација да може да лезе нешто време. Мајче ќе да не остане по-назад, каже, че деши пилета? Кажа, не, че га шалим у Шаолин да учи кунг-фу. А, чекай, извини. Ало, мацо. Ей, ја ме на улицу и дојде купим чичковец. Кво мислиш, за кво ќе ми чучко? Јесте, ќе ти спржим, па ќе ти зрем. Ајде, сега ќе дојде. Е, ајде, одо ја. Видимо се и само вас молам, што мање глупих питања. We rock, we rock, we rock. Teroristi su odveli autobus sa teroristima. Dobro večer. Vi ste
Завеса не вести. Приятно мен. Вести съм социална анкета от Томи. Дали мога да се съобщам? Добила съм истини от Томи. Да, не мога. Вести социална. Варика приятели, трети контрол, едва. Даже дали кета за небо, дали да. Румънски научни експерименти на Тутен доказали, да ако поставиш небо, ако покали се топло вода, ти получиш завет, но пречи да си получиш. Румънски научници са доказали. Са спояли. Румънски научници са спояли цяло и мук. Една животня, сако те више меда, само ще бе ние да. Осим тога подешки научници с кой или мед да се медне, не да ви да само така да. Градски шума с тях, граничи си обчела, постигал е 10 метра, жак нови си укратил гриб. Мало гасни ме пустил, ер ме било жал. Вести свет, у Хирошиме е настала радио, птици са а дърбачи влезало на юг. А стана Огус. Кражим друго половина от моят живота. Думе да хвата глисте, да има джама, да води рибо. Първенствено да почва и следва брат. Чуш ни еден Огус, изгубля да се и учу отишна по хлеб. Молим вас, брат, ти хлеб. Thank you.
Pedro
8-7. А по мом 15-8. Значи ти че стигнеш на време, я че каска. Така, ти искам. Ей, какво ще му купим? Няма пълно, по-моему. Брияч! Ама не може брияч. Он си има брияч. Он да научани. Ама не може и научаник. Научаник! Да, научаник и научаник. Много сигурно. Онда, сети се. Сети се. Чарапе су најболи поклон. Чарапе ќе. Чарапе, бе! Ама он си има и чарапе, бе! И не, плаве. Чеки, сад ќе га зовем да га питам кога да му купи. Е, телефон. Брой, кои зовете не отговара. Чекай. Цели брой не отговара? Не, първа три броя отговара, остава не отговара. Добре вече. Я съм Светос. Не, я съм Светос. Не, я съм Светос. И аз съм Светос. Я съм Светос. Добре. Я съм Светло, а ти си слаб. Мисло, чекай бе. Мисло, умо, я да причам бе. Я че причам и такой мозък остава у мою го. А за той кос остава на мой. Мисло. Мисло, сиемски близнец. Значи, яко има тако мале неприлике, лепо е къде имаш сиемски близнец. Значи, он е ледно пицца, не едемо се двицата. Јесте, он е не, он пие едно водку, напиемо се двицата. Он мува едно девојче, батама двицата. Он мува едно девојче, пие нас двицата. Ми имамо прелепи куспи са жена. Ево, прелепко вече одедам на две дома. Јас сам, Тео, едно да водим у спаното. А јас сам Тео, едно да водим у конник. Раскомотили смо се по спаве число. Да, а он е стои зашто е конник. Осим тоа, ми смо талентовани за све. За све. Е, да, освоили смо прву награду за соло певе. Кисело вон, кисело вон. Као неко дево ти. Боже, хтели би те сви. Идеш право за мој стол. Питаш је ли слободно? Само себе кажем ја. А ти лепа кој сна. Поред мене следиш ту. А ја пијем само њу. Кисело воно. Кисело воно. А ти ме гледаш ко значајно. Питаш јасно ко дан. Хоће моли у стан. Или у ауто мој. Мене оби во зној. Ти би хотел зар не? Или мотал зар не? Волео бих те. Разбио бих те. Али опа. Али пијем цел дан. Али пијем цел дан. Али ја пијем цел дан. Кисело воно. Кисело воно. Али волим виски и радо га се сећам. Кад би знала... Ко сам ја. Кад би знала... Ко сам ја. Убила би се. Убила би се. Убила би се. Убила би се.